upay di upingak hagteng ikantan di magusgustwak ket nuadda may patayab basurutak uray jak mabalbalikas bayat ti panagdakkel ko agkansyon latatadat panunod ko daytoy ngat tim pamaysak isungay taket adduya adu-adu ken panubok no manina upay daytoy panunod nyamjak ida indandaneng pinatip ker ko ket ditoy naken inanu sa kinigturak dagiti adu nga si ken belag dagitoy nang tedkarit kanyak tapnon ituloy ko to'y arapaak daytoy nanumuatimek isagot ko ken kadumdumngeg sapay tagbalina tulbek panagpagayam tangayng getsingeg daytoy nanumuatimek isagot ko ken kadumdumngeg ngamin nagbalin ka paset ti balay giyana gunot to'y timek ken panubok no manina upay daytoy panunod namjak ida indandaneng pinatip ker ko ket ditoy naken inanu sa kinibturak dagiti adu nga si ken belag dagitoy nang tedkarit kanyak tapnon ituloy ko to'y arapaak daytoy nanumuatimek isagot ko ken kadumdumngeg sapay tagbalina tulbek panagpagayam tangayng getsingeg daytoy nanumuatimek isagot ko ken kadumdumngeg ngamin nagbalin ka paset ti balay giyana gunot to'y timek daytoy nanumuatimek isagot ko ken kadumdumngeg sapay tagbalina tulbek panagpagayam tangayng getsingeg daytoy nanumuatimek isagot ko ken kadumdumngeg ngamin nagbalin ka paset ti balay giyana gunot to'y timek ngamin nagbalin ka paset ti balay giyana gunot to'y timek